Er þá engin varanleg hamingja til í þessu lífi, ekkert nema hégóma eins og prédikarinn segir ef nógu djúpt er kafað. Þrátt fyrir allt er ég nú í ellinni orðin sannfærð að slík hamingja er til, að hún er nálega okkur öllum og miklu auðveldara handsaman okkur grunar flest. Ég segi ekki að ég hafi sjálf náð henni, en ég hef eygt hana þegar í bernsku þegar ég af tilviljun fann múra persónuleika míns hrynja og síðar í lífinu mörgum sinnum bæði fyrir eigin reynslu og við að horfa á líf annara manna sem í ósýrplæginni elsku til alls og allra gáfu og báðar hendur það sem þeir áttu án þess að biðja neitt í staðinn. Skilyrði fyrir þeirri hamingju sem ég hjartala verður alltaf því sama, sérstakt lífsviðhorf og ekkert annað, það viðhorf sem umlykur lífið allt með elsku sinni. Enda þótt eitt kunna vera elskað meir en annað hér á jörð þá er andúðin horfin og skilningur komin í staðinn. Slíkur maður verður aldrei einmana því í kringum hann eru alltaf nógir sem þarnast ástúðar. Hann mun ekki heldur skorta neitt því að kröfurnar vegna sjálfsans eru svo fáar. Jafnframt bíða verkefnin allstaðar því hann hlýtur að setja sitt að markmið að bæta lífið hér á jörðu eitthvað ofurlítið svo að verði svolítið léttbærar að þeim sem á eftir honum lifa. Ég hefi séð allar tegundir af hégóma heimsins og séð að hann er hégómi, en ég hef líka mætt nokkrum körlum og konum sem í einföldum kærleika daglegs lífsami faðmað allt sem kom nálægt þeim, án þess að biðja nokkuð í staðinn og án þess að láta yfir sér. Þessar manneskjur eru mér þrátt fyrir allt, sönnun þess að tilveran er góð í innsta eðli sínu. Þær eru mér boðberar þess kærleiksríka Guð sem ég hef ekki séð en fundið til og hlýtur að vilja leiða öll börn sín heim til sín að lokum eftir hinum misjöfnu leiðum sem hann velur þeim. Í minningu þessa fólks, bæði þess sem nú hefur yfirgefið þessa jörð og þeirra sem hér dvelja enn og láta gott af sér leiða í daglegu umhverfu sínu, tek ég mér í munn síðustu orðin og nýjustu skáldsögu Halldórs Kiljan Laxness, hvers virði hefði mér þótt að lifa ef ekki hefði verið þessi blóm.